tak z wami nie mam szansy. A co? A co? Potem, ahoj, Gdzie? ahoj, ahoj, telefonika. A ja idę. Do widzenia. Majki. Ahoj. Jezus! Przerobiczka. Muszę pokazać. Joszko! Co moj? A to pakiery zabudnie mi ukazać. Dawaj sam. Ja nie jest taki zgrany, że mam nie poznać. Ani tu srobiczko nie będzie pierdował. Tak ty zdruzgany będziesz? Ja,